Puilano jotono no khulumbaikha. Hinkhe dipor kaham jotono no. Hinkhe tini miya bo kaisa bo chwng just bono kobol dokhi bo tamna muchungjak hwnwi nai school o to tabuk jotoni school o no kobol dokhi rok rohorjak government ni hoite no. Hinkhe bono miya phro kobol dokhi tam rwui naimani bo tam mano hinkhe ang just Hare Krishna hwnwi rwchabwi yapha khorogo hinkhe bo tamo haikhe belai khwnathothok khe tam manjakha hinkhe bo tam hwnai bo to kaisa swrwngjak buya bono kebo phwrwngnai bo kwrwi khubo haiphano si bo chwraini hoiteno kaisa kaisa samungo borok kaisa kaisa muchungmani hinwi tongya diba? Mane mangkukmani hinwi kaisa kaisa podo ma talent kaisa kaisa khlai Ishwar abo agino swnamwi rohorjak abo to jotono saimano. Baksa ba khela kwrwng, khachingnani kwrwng tongkugo, baksa khe ba nini kabaddi thwng tena phan gwnang rwngkuknai tongo, baksa cricket khela rwngkuknai tongo, khe bono khe kintu besirbak nukmani no bono hwnkhe salkano khasi thenai wngwi bo, bono first narogo chini school o. Hwnkhe bo jekunu khela o, bo kuno jekunu tamnani bo boni belai sok, belai uddokta. Hwnkhe bo, bono ama bo teibo sao, school o bo to ma ton phaimani ba bono ama nok bai kisa hachal school ba hwnkhe ton phaima sao bo para rogo bo cricket rok thwngkha hwnkhe bo pass ma, pass wngbo phun, hwnkhe rang rok bo rwjago phun cricket thwngmani paimani bagwi hwnkhe bo aborokno se rang khatiwi se bwtwi chwrai rok hwnkhe tamtwi rang rok mankhe loge loge bwtwi rok chawi biyang biyang chai rok swbai paiya diba bo hwnkhe amtwi yak chaya hwnkhe chawi si bo chayawi si bo rang no soicho kariwi khatiwi online twi khe bo kaisa kham amtwi kham kotor de hin salka nwng naharmani. Aswk to ungko bo hai. Ungko bo hai. Amswk kotor nahar. Ungko bini homan ta. Yaksi bo o nahar phone online twi khamchi nahar mane bomtwi tamna rokno bo jotono no sok ta bo mwchungo hwnkhe school o bo bo phaikha hwnkhe bui hai meeting rok phano school o tongya diba hwnkhe yang bui kok salaio bui meeting khlai lai hwnkhe bo bono sainsi chu haikhe boni bench rok haikhe gerep twi tong ta hwnkhe aphuru no o gerep phuru no boni chajak khe nugo. Hwnkhe aphuru nang bwkha bwkha le kao bo amtwi tamnani digi o bo belai sok wngna bo talent tongna hwnwi ang bwkha le kala kajak hwnkhe tabuk hwnkhe eko bono tam rinai kha ta, tam rinai kha hwnkhe tobol dokhi to chini school o ready tongo, phailai nwng tamwi nailai hwnkhe tamwi de man hwnwi mani bo kumui ni bo ke kunu jaga se bo swrwngya kho, phwrwngnai kwrwi. Haiphano se bo ekdom khwnathok khe tam man hwnkhe norok bo boni bagwi jate bo ulo phano kaham khe tamwi amtwi baddo jontro tamwi nai bo kuchugo kathang hwnwi norok bo asirwad khlai di ani joto vlog nainai kha kaham takhuk bukhuk rok hwnkhe ang bo bono belai hambai rwo umswk chwrai no bo je o je borok je samung no rwngkuk bono o digi no ma twlangnai. Hwnkhe bo jokhon amtwi rokno tamnani, basi tamnani hoite jotono muchungo mano ba bono porani loge loge, kintu pora bondo khlai le wngya, ibono simi tamma bai bo wngya, porani loge loge, pora mantho pore tongmaya, jephuru porewi bono amano bo sao, pora je pore rwgradi swkang, pore mani pore chwng jephuru rest khlai, a somoi khe bono bo je i muchungmani rokno bo bono try khlai rwdi ta. Hwnkhe sudu ibono simi bo try khe tongwi bo wngya, tabuk jekunu jaga thangnani bo jekunu jaga chakri mana, hoito bo tamnani digi phano ulo chakri mana, haiphano kintu pora to tongna nangan sago. Hwnkhe pora rwdi, hwnkhe chwng chaba aswk kok kwbangma saliya, hwnkhe tini hwnkhe tabuk chwng chini Kokborok rwchapmung kaisa bono tam rwi nainai. Ang to rwchapmung to manya, khorang bo hamya, haiphano just bono tam rwi nainani bagwi, bo tamnani bagwi ang to just kisa henerna nangnai, haiya khe bo bahai khe le tamnai ba. Hwnkhe aboni bagwi ang just kisa henerwi kisa rwchapnai, hoito ani to ekdom khorang hamya, gan bo manya, ang rwchapmung bo manya, hai ja manmani baso bathong khorang hamya bai phano haino rwchapnai, bo khe tamnai. Hwnkhe please norok ano khorang hamya twtwi rwchapborok, gan adang madang maya twtwi rwchapborok hwnwi ano ta bengai paidi ta, norok thani onurodh please. Hwnkhe chwng tabuk ang henernai, gan kisa rwchapnai, rwchapmung bo tamwi khwna rwnai kha. Hwnkhe chwng tabuk ang rwchapnai, nwng tamsinai ready? Ready wngkha na? Hwnkhe ang tabuk haino manmui ani je manma rwchapnai ta do, ang tamdi. Bolongni toksa bolongni toksa sui. isukno tini tamlai paikha, bo tamwi khna rwkha, bo swrwngya twtwi se kebo bono phwrwngya twtwi se bo omo swk manwi tai se kebo bono phwrwngnai kwrwi se. Chwngbo chwrai phro yapri mannani himnani sinani bui rom romwi ma him rwnale ma phwrwngnale ya bahai phwrwngnai to master to khoroksa tongna nango. Hingke bo kebo bono yak rom rwi him rwya si bo sak sak si musuk sai sai sung bachai him mankha hwnkhe ba. Bono yak rom rwi tolwi him rwkha hwnkhe bo bwswk dodi him manai yamtwi hai. Bono tak phwrwngnai teacher tongkhe tobol doki hoite harmonium hoite kham kotor hoite bono tak phwrwngnai tongkha hwnkhe guide rwnai tongkhe bo dodi dodi no bui ek dino ma, bui 10 dino man man jaga bo 3 din, 2 din khe mannai hai ma tongjago. Bo aswk khe boni mane talent tongo ang nugo ta bono. Sak sak si bo tamwi si muchung mano hwnkhe ba. Hwnkhe norok bahai wngjak paikha comment share khai paidi. Norok bo asirwad khai di bo jate taibo haikhe kwrwng khe tamwi, taibo kwbang khe tam manthong, taibo rwngthong hwnwi norok bo ang joto vlog nainai kha kaham takhuk bukhuk rok bono asirwad khlai paidi. Hwnkhe tini aswk kok saino jotono no dipor kaham haino hai, norokno ani vlog nainai joto takhuk bukhuk rokno ani diporni paiphlaiya kha kaham tei hamjakmung yapharwi chwng tini ani school ni khoroksa salka mane boni bumung, khoroksa porinai.